à la mi-carême. Le carnaval s'en va, les roses vont éclore. Sur les flancs des coteaux déjà court le gazon. Cependant du plaisir la frileuse saison, sous ses grelots les jurys voltigent encore. Tandis que, soulevant les voiles de l'aurore, le printemps inquiet paraît à l'horizon. Ce pauvre mois de mars, il ne faut pas médire, bien que le laboureur le craigne justement. L'univers y renaît. Il est vrai que le vent, la pluie et le soleil s'y disputent l'empire. Qu'y faire? Au temps des fleurs, le monde est un enfant. C'est sa première larme et son premier sourire. C'est dans le mois de mars que tente de s'ouvrir l'anémone sauvage aux corolles tremblantes. Les femmes et les fleurs appellent le zéphyr. Ils y font des boudoirs les belles indolentes, balançant mollement leur taille nonchalante, sous les vieux marronniers commencent à venir. C'est alors que les bals, plus joyeux et plus rares, prolongent plus longtemps leur dernière fanfare. À ce bruit qui nous quitte, on court avec ardeur. La valseuse se livre avec plus de langueur. Les yeux sont plus hardis, les lèvres moins avares. La lassitude enivre, et l'amour vient au cœur. S'il est vrai qu'ici bas l'adieu de ce qu'on aime soit un si doux chagrin qu'on en voudrait mourir, c'est dans le mois de mars, c'est à la mi-carême, qu'au sortir d'un souper un enfant du plaisir, sur la valse et l'amour devrait faire un poème et saluer gaiement ses yeux prêts à partir. Mais qui saura chanter tes pas pleins d'harmonie et tes secrets divins, du vulgaire ignoré, belle nymphe allemande au bras de quin doré, ô muse de la valse, aux fleurs de poésie, où sont de notre temps les buveurs d'ambroisie, dignes de s'étourdir dans tes bras adorés,
sur le cithéron, la bacchanale antique, des filles de Cadmus dénouaient les cheveux. On laissait la beauté danser devant les dieux. Et si quelques profanes, au son de la musique, s'élançaient dans les cœurs, la prêtresse impudique de son tierce de fer frappait l'audacieux. Il n'en est pas ainsi dans nos fêtes grossières. Les vierges aujourd'hui se montrent moins sévères et se laissent toucher sans grâce et sans fierté. Nous œuvrons à qui veut nos quadrilles vulgaires. Nous perdons le respect qu'on doit à la beauté et nos plaisirs bruyants font fuir la volupté. Tant que régna chez nous le menuet gothique, d'absorber la mesure, on se souvint encore. Nos pères le gardaient au jour de Thermidor, lorsqu'au bruit des canons dansait la République, lorsque l'Italien, soulevant sa tunique, faisait de ses pieds nus craquer les anneaux d'or. Autre temps, autre mœurs. Le rythme et la cadence ont suivi les hasards et la commune loi, pendant que l'univers, ligué contre la France, s'épuisait de fatigue à lui donner un roi. La valse d'un coup d'aile a détrôné la danse. Si quelqu'un s'en est plaint, certes, ce n'est pas moi. Je voudrais seulement, puisqu'elle est notre hôtesse, qu'on sût mieux honorer cette jeune déesse. Je voudrais qu'à sa voix on pût régler nos pas, ne pas voir profaner une si douce ivresse, froisser d'un si beau sein les contours délicats, et le premier venu l'emporter dans ses bras. C'est notre barbarie, notre indifférence qu'il nous faut accuser. Notre esprit inconstant se prend de fantaisie et vie de changement. Mais le désordre même a besoin d'élégance. Et je voudrais du moins que notre duchesse, en France, sût valser aussi bien qu'un bouvier allemand.